Seguransa Autoridade Munisípiu Dili halo operasaun ba vendedór sira ne'ebé hala'o negósiu iha área mini merkadu Kampung Baru, tanba halo negósiu iha fatin públiku. Operasaun ne'ebé Seguransa Autoridade Munisípiu Dili halo bazeia ba Dekretu-Lei númeru 33/2008, ne'ebé bandu vendedór sira atu halo negósiu iha fatin públiku. Ba STL, koordenadór operasaun Munisípiu Dili ne'ebé kolokadu iha mini merkadu Kampung Baru, Joaquim Alves, iha Kampung Baru, Tersa loraik dehan, sira ezekuta de'it orden ne'ebé iha. Ezekuta Dekretu-Lei 33. Dekretu-Lei 33. Ne'ebé ami la sees husi Dekretu-Lei 33. Ida-ne'e mak ami sempre dadeer mós esplika, lokraik mós esplika ba ita-nia komunidade, ba ita-nia negosiante sira iha área rotunda Nicolau Lobato to'o iha Bombeiros. Ami ho komandante ne'ebé mak komandante eskuadra hanesan komandante Alex Samurai, ne'ebé ami sempre servisu ekipa hamutuk, tantu dadeer, tantu lokraik. Sin, nafatin ne'e ami rona orden, ami tantu ha'u hanesan xefe ekipa iha rotunda Nicolau Lobato to'o iha Bombeiros. Ami rona orden husi ami superiór sira katak sei foti medidas ba negosiante sira ne'ebé mak la kumpre regras ou la kumpre lei artigu 33. Nia dehan kada loron sempre avizu beibeik atu labele halo negósiu, maibé vendedór sira nunka kumpre. Mezmu vendedór balun la simu realidade, maibé lei mak obriga. Tanba governu prepara ona fatin negósiu ba sira, hanesan iha merkadu Manleuana no merkadu Taibesi. Operasaun ne'e ba vendedór timoroan inklui xineza sira ne'ebé tau sira-nia sasán sai liu ba fatin ne'ebé ema la'o bá-mai. João Fátima, STL News.